alungli ithum tāhaida khalei program hi khokkha sālāk eina kupsang khavai, kala khokkha sālāk eina zatvālaga ithum kupsang khavai sāsa. Chiwui eina kayāngli zatda khalei delegates bingna, nathumwui ngalang kazār kayākha chihohailaga hall alung hili khazang mihaolu, kala Taluiwui guides bingna, Taluiwui guides bingna kha yangsangmilu, kayāngli zatda khalei delegates bing chili hall hili kha homzangmi khavai nathumli remind sāda lei. Okay, quick announcement sāluihaoga. Organizing committee wui shong eina hithāda chitheingaida leiya. Dukan shoda khaleibing, cafe shoda khaleibing, meeting hi makupranglaga eina tangda nathumwui dukanbing, cafe bing chi close kha sāmihaisālu. Meeting hi mapung phālāk eina khuikā khavai ithum hotnā ngarumsersa, chiwui vang eina cafe kala dukan shoda khaleibingna, nathumnala, nathumwui concern leikhami, chitheikhami sāda nathumwui dukan kala cafe bing chi close kha sāmihaolu, kala hi hi Taluiwui guides bingna kha yangsangmilu kaji hi organizing committee wui shong eina nathumli chitheingaida lei. Lamlang Gate, Lamlang Gate wui CYS chairman, apam hili ngarumda leiakha ishiwui mangāvak hivakpa report kha rāsāmilu. Lamlang Gate wui CYS chairman mangāvak akshida report kha rāsāmilu. Okay. Confusion maleikhavai judges bingli aware sāngasakda leiya. Serial number. Cancel. Check. Check. Ishiwui judges bingna seat kha khuimihaolu cho. Ithum atam hi maleithura chieina judges bingna kathak eina apam hi khuimihaolu. Ningshinara. Judges bingli right leilaga hili yaruili kachili akha sāngai leiya. Ithumwui registration chili confusion kha leihaoda, registration chili confusion kha leihaoda, delegates bingwui CYS chairman bingna, delegates bingwui CYS chairman bingna service kakup ngashida, local reception chili akhashi kaching rāda kharāmilu, nathumwui apam kala mi mashing chi mathālāk eina theikhuilaga ithum physical arrangement chi sāmikhavai sāka. 9 chi skip sālaga, skip sālaga 10 chi 10 zatla. Come. 9 skip sālaga 10 chi 10 zatla pamra. 9 va chi skip sāra. Marimnaobing, Marimnaobing, guides bing, damoda khat shadok sik sole. Ayarli da khaleibing, delegates bing chida hall wui lunghai vāosimeilu che. Guides bing, damoda thākha delegates bing chida hall wui lunghai khuisimeilu. Leikashiya delegates bing, ithumwui quartet hi, double quartet hi haophok vai sāhaosei china. Hall wui alung hili chingarāda rāzangmi khavai kaji hi saklāk eina request kasāne, ningshilāk haira. Judges bing ready sāhaira. Ara serial number 1. Serial number 1 pashina ashiwui atam chi rākhuimiranu, kala mathang mathang serial number chi rākhuimiranu. Okay, serial number 2. Serial number 2 pashina atam khuimilu. Kala technician bingli remind sāngaida leiye. Competition sāhaokida technical problem maleingasakngaimane. Competition sāhaokida technical problem maleingasakngaimane. Chiwuivang eina technician bingna hi mathālāk eina yangsangmilu kaji hi nathumli remind sāngaida lei. Atam hi serial number 2 pashili mida lei. Nextly, serial number 3. Serial number 3 pashina atam khuimiranu. Nextly, serial number 4. Serial number 4 pashina atam khuimiranu. Pangshap leimei, pangshap leimei, ot ungshungmei, ot ungshungmei, mapung phāmei, mapung phāmei, mirin yāmei, otsak ngatei, khokha masā, khokha masā, ngakai kachang, ngakai kachang, michang kasā. mashun mathei, mashun mathei, rokhamarak, rokhamarak, khokha masang, mataikapai, phasākha, phasākha, manglā akha, manglā akha, shitsang akha, shitsang akha, Proho akha, Proho akha, Vare akha. Mathangli serial number 5, serial number 5 pāshina atam khuimiranu. Pangshap leimei, ot ungshungmei, ot ungshungmei, mapung phāmei, mapung phāmei mirin yāmei. Khokha masāngakai kazang, ngakai kazang michang kasā, michang kasā mashun mathei, mashun mathei, rot khamarat, rot khamarat khokha masā. Makai, makai, kapai, kapai, kasā, kasā, akha, akha, phasā, phasā, akha, akha, manglā, manglā, akha, akha, manglā, manglā, akha, akha, shitsang, shitsang, akha, akha, shitsang, shitsang, akha, akha, Proho, Proho, akha, akha, Proho, Proho, akha, akha, Vare, Vare, akha, akha. Nextly, serial number 6. Serial number 6 pāshina atam rākhuimiranu. Nextly, serial number 7. Serial number 7 bashina atam rākhuimiranu. Pangshap leimei, pangshap leimei, ot ungshungmei, kasā akha, manglā akha, manglā akha, shitsang akha, shitsang akha, Proho akha, Proho akha, Vare akha. Otsak ngatei khokha masā, khokha masā, ngakai kazang, ngakai kazang, michang kasā, michang kasā, mashun mathei, mashun mathei, rot khamarā, rot khamarā, khokha masā. Ngakai kapai phasā akha, phasā akha, manglā akha, manglā akha, shitsang akha, shitsang akha, Proho akha, Proho akha, Vare akha. Nextly, serial number 8. Serial number 8 pāshina atam rākhuimiranu. Aruiwui china serial number 8. Judges bingli remind sāngaiye, serial number 9 hi cancel sāhaire, serial number 9 hi participate masāluimara, chiwui vang serial number 10 tāhaora, serial number 10 pāshina atam khuimiranu. Otsak, otsakli leikhokha kasā, khokha kasā pangshap leimei. Pangshap leimei ot ungshungmei. Ot ungshungmei mapung phāmei. Mapung phāmei mirin yāmei. Makai kapai phasā akha. Phasā akha manglā akha. Manglā akha shitsang akha. Shitsang akha Proho akha. Proho akha Vare akha. Otsak ngatei khokha masā. Khokha masā ngakai kazang. Ngakai kazang michang kasā. Michang kasā mashun mathei. Mashun mathei rotkha marā. Rotkha marā khokha masā. Makai kapai phasā akha. Phasā akha manglā akha. Manglā akha shitsang akha. Okay, nextly, serial number 11. Serial number 11 pashina atam rākhuimiranu. Pangshap leimeiya, o, otung shungmeiya, o, otung shungmei mapung phāmeiya, o, mapung phāmei mirin yāmeiya. O, otsak leiya, o, khokha masāma, o, khokha masā ngakai kazama, o, ngakai kazam michang kasāna. O michang kasāna, o mashun matheima, o mashun mathei rotkha marāna, o rotkha marā khokha masāma. O makai kapaina, o phasā akhana, o phasā akha manglā akhana, o manglā akhana, o shitsang akhana, o shitsang akha Proho akhana, o Proho akha Vare akhana. Ara nextly, serial number 12. Serial number 12 na atam rākhuimiranu. Pangshap leimei, otung shungmei, otung shungmei, mapung phāmei, mapung kacham michang kasā, michang kasā mashun mathei, mashun mathei rot khamarat, rot khamarat khokha masā, makai kapai phasā akha, phasā akha manglā akha, manglā akha shitsang akha, shitsang akha Proho akha, Proho akha Vare akha. Matangli, nextly, serial number 13. Serial number 13 pāshina atam rākhuimiranu. Otsakli lei khokha kasā, khokha kasā pangshap leimei, pangshap leimei ot ungshungmei, ot ungshungmei mapung phāmei, mapung phāmei mirin yāmei, makai kapai phasā akha, phasā akha manglā akha, manglā akha shitsang akha, shitsang akha Proho akha, Proho akha Vare akha. Otsak ngatei khokha masā, khokha masā ngakai kazang, ngakai kazang michang kasā, michang kasā mashun mathei, mashun mathei rot khamarat, rot khamarat khokha masā, makai kapai phasā akha, phasā akha manglā akha, manglā akha shitsang akha, shitsang akha Proho akha, Proho akha Vare akha. Nextly, serial number 14. Serial number 14 pāshina atam kakhuimi paira. Otsakli lei, khokhar kasā, khokhar kasā, pangshap leimei, pangshap leimei. Ot ungshungmei, ot ungshungmei, mapung phāmei, mapung phāmei, mirin yāmei. Makai kapai phasā akha, phasā akha, manglā akha, manglā akha, shitsang akha, shitsang akha, Proho akha, Proho akha, Vare akha. Otsak ngatei, khokhar masā, khokhar masā, ngakai kazam michang kasā, michang kasā, mashun mathei, rot khamarat, rot khamarat, khokhar masā, makai kapai phasā akha, phasā akha, manglā akha, manglā akha, shitsang akha, shitsang akha, Proho akha, Proho akha, Vare akha. Nextly, serial number 15. Serial number 15 pāshina atam rākhuimilu. Akhava sāda serial number 16. Serial number 16 pāshina atam rākhuimiranu. Otshotli lei khokha sā, khokha sā, pangshap leimei, pangshap leimei, ot ungshungmei, ot ungshungmei, mapung phāmei, mapung phāmei, mirin yāmei, mapung phāmei, mirin yāmei. Otsak ngatei khokha masā, khokha masā, ngakai kacham, ngakai kacham, michang kasā, michang kasā, mashun mathei, mashun mathei, rotkha marat, rotkha marat, khokha masā. Makai kapai phasā akha, phasā akha, manglā akha, manglā akha, shitsang akha, shitsang akha, Proho akha, Proho akha, Mare akha. Aja mashunwui competition hina kakup ngasāhaira. Kakupshong mai mangrei vāchaoranglaga kachishat teomeikha vang atam khuihaoga. Lāngluishitda delegates bingwui CYS chairman bingli kachithei sāluishitda leiya. Announcing booth wui eina latluida kachithei hi masāluingaike chiwui eina chairman bingna kha notice sāmilu. Service wui thili reception, local reception li akshida chairman bing chi report kasāmilu. Maramva apam kali assign sāhaida khalei kaji hi marakhali ngacheikahai khalei haoda, kala mi kayākha rāda kaji hi, mashing exact matheithuki physical arrangement hi mathāda mamipaithura. Chieina chairman bing china reception booth li kha report kasāmilu. Kakhaneli church wui eina rāda khaleiya pastor bing runo, deacon bing runo, or CYS chairman bing runo, hi saklāk eina notice khuingasakngaiya. Service wui atamli, kachichāshiwui delegates bing chili, ithumwui hall hili khuirāmikhavai, homkazipmikhavai kaji hi remind sāluishitda leiya. Hi ithumwui meeting na, chieina kalikhada camp li pamsākha guides bingna ngathingrā sāra, chieina ngathingkharā chili i mazangngaimana, ithum mazangngaimana, chieina chairman bing china kaching rāda kha yangsangmilu kaji hi hāngngaiya. Arui kachikathā apamli tara thing kathā hi thaklāk eina kuphaila leipapama. Makupnāranglakha reception booth li kha advance eina kha hāngmilu, chithākha ithumwui arrangement hi paimida, thakmida sākhuipaira. Pastors kachikathāna delegates bingli ngasolaga camp li vāpamhailaga nawui convenience maleina kahai chiwui vang kaikhana as i hi kapam convenient maleimana da leiakha reception booth chili kha report sāmilu, ithumna alternate arrangement chi sāmikhavai sāra. Leikashiya ramnaobingwui miphu saikorali kachithei sāluishitngaida leiya. Service wui atamli hotel, pan dukan, cafe, khayākashina ban sāmisālu kaji hi hāngngaiya. Ithum service li khayāshida, khokkha sāda, lumlaolāk eina service hi khuiyākhavai sāsa. Hili guest speaker VIP bing kachikathāna i hanthuihaora or zanglāk lei kaji leiakha, reception booth li kha report sāmilu, hiwui arrangement la mathāmida sākhavai vang einane. Souvenir, athang Youth Union Triennial Conference wui souvenir hi release sāhaira, chieina counter li rupees 100 eina samphangpaira, chieina khuingaibing china kala churches katongana rākhuimilu kaji hi laluishida hāngluishitngaida leiye. Aya lost and found akha chitheikahai blue bag pa chi reception, local reception booth li samphanghaira, chili leiye, chieina shimānkahai mapupa china apam chili claim rāsāmipaira. Sā hi pung akhawui eina samphangphok kahaina, chieina kachikathāna sā hi masamphangrange jiakha chili rākhuimilu, vegetable eina shaira jiakha khim thamne. Kachishat chi, chieina katang sāuke. Aruma ngazinwui service hi 7:30 PM sharp li haophokra, 7:30 PM sharp li haophokra. Chieina saikorana atam chāda rāzangmilu, ningshilāk haira. TBCA Youth Union Triennial Conference mapung maphāli khala? Miva teoshunhaira kha mapung maphālāk eina mayonda leida khuiye. Khokha sāsa kajiwui theme li focus sālaga TBCA Youth Union Triennial Conference hi kakazipne. Chiwui vang eina rāzangda khalei delegate saikorali nathumli request sāngaiye. Na iwui sharuk zangakha kazip hi mapung phāki kajine. Iwui sharuk mang eina kazip hi mapung maphāpaimane. Chiwui vang eina iwui sharuk nawui sharukla zange da saklāk eina khuilaga kazip kachida, meeting kachida, service kachida mapung phālāk eina haophoklaga ithum kupsang khavai sāse. Chiwui vang eina nathumna hi saklāk eina consider kha sāmilu kaji hi delegate saikorali request sāda leiye. Competition kasā items katonga result last day thangwan announce sāminaora. Sāda khalei competition hi ngalāngda announce masāmihaila, kha last day thangwan hi pulap competition katongkhawui result hi announce sāminaora kaji nathumli chitheingaida leiye. Arama ngazinwui service hi 7:30 PM sharp li haophokra, kala chiwui service hi nathumli highlight sāmige. Masot khami seihā hi VL San Nakidei, Pastor, Shangshak Khullen Baptist Church. Kasat kasang Reverend Theophilus Zimik, Mission Secretary, TBCA. Chān ngareo hi Sinakeithei CYS na khuikāmira, kala sokhami seihā Titus Awungshi, Pastor, Ramsophung Baptist Church. Ngazinwui service hi hithāda ngarānhaida khaleine, chiwui vang eina delegate saikorana ichichāwui camp li mapammihaila mapung phālāk eina ithum khuikā khavai sāse. Chiwui vang eina nathumna atam chālāk eina rāmilu, 7:30 sharp li haophokra kala ithum atam chālāk eina kupsang khavai sāra kaji nathumli chitheingaida leiye. Ngashunwui kazip hi kupsang khavai vak mai ngareivāose, chiwui vang eina kupsang khavai ithumwui sokhami seihā hi Reverend Mayonsing Ngalung, Pastor, Viewland Baptist Church li chihānda lei. Saikorana nganingkāsila. Seihā sāsei. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, nawui kathara lairikli hānga, kazingraowui tui matuilala leikashi maleiakha korda kakateng kathāna. Lemmet phongkhamiwui leisālala, kala mibingna matheivākharar theiserlala, langmeida nawui shitkasangna kaphung athei ngasakshap shālala Varivara, nana hānga, leikashi maleiakha chila khikha maningmana. Kachām khangai naoli mishai mimangda, nawui phasā ringchikat sāda meili chuitā ngasakshap shālala, leikashi maleiakha chila aremana. Varivara, aja ima Tangkhul yur hili nana kayākha leishikhala, Aja nana ngashan kayākha sāngda haimida leikhala ithum latluida imik eina kathei samphang ngasak haira. Varivara, hiyākha sāngda tekmateilāk eina nana semhai sālala, ithumwui alungli leikashi khokha maleikha chila aremana. Aja paokaphā hiyākha hāshokda, mi thingthing kazipda, Varivara nali masot kayākha misālala, ithumwui lungli leikashi khokha kasā maleikha chila aremana. Aja zimiksho TBCA wui Youth Union na organize sālaga, Triennial Conference khuikāda khalei hili rākazipda khalei, rāzangda khalei ithum saikorali, Varivara, hili rākazangwui sokhami, mirin, ngacheikakhui, tamkakhui, theikakhui samphang ngasakmilāklu da seihā kasāna. Varivara, imayur, leishi kathei, khokkha sākathei ning nana sangmilu. Ajawui kazip, Proho nana ithumli ngarummida, ngashunwui kazip hi kupsang haira, apam hiwui eina ithumli nana chingri eina chihomilu. Jishu nawui ming singda seihā kasāna. Amen.